Nangliphan laso aphuthak apran karmuji pu nangli kodak si nangli chini dam cheng abang lo, laso angthek chelong lo ya. Neli iphoi ke ladak neli hem ta iphoi abang muthe suhut ke neli hem asor dokok. Ajoine pen ta ladak iphoi jok lo. Lapen isi alam abang ke nang ta time and again lo alang nephan nangthan he, nangthan thek abang he. Lasi la inquiry nangji pu abang si neli kipu dei. Alang ahok ma kali ma. Pini nanglitum aphan nangpha. Nanglitum kini pen, nanglitum ajoine, ajok pen neli hula ahokpet alam la krongphli alam aphuthak asapso neli kaningjeji pu dochet, lasi nanglitum aphan neli nangchopha ke lason lo. Tane hala four lane along adhok problem thekdun longpik arjiding olo neliphan nangkipu lapen penang an atum nangrapdun tha pu neliphan nangchoningri do. La apatta nangthon hop ta alongle damvek damvek atum poisa chelongledet lapu jala he. Amat son nangkethon do-o. Amatsi neli along nangthon laplo. Tangke chopu olo pu latum pipedet. Arjiding olo latum at kelong ne ingke. Athema bang kampi ne ta klem laplaplo. Abisi ke la section 3, section 4. Laso malom area alam neli asapso ningje pu patta nangthon hop neliphan. Amatsi nangrapdun tha lapu jala he. Already neli pulote isi akam lake legally help en nangkok pobon pusi neli kamatha. Lasi non la damde ko, hala dak area komat masi kelongle vekvek atum aphan abang, latum poisa chipidet si kimi pu abang si neli kachoningriji pu. Ale lamhoi pine kachipilo pulote mo legal action pine dokok pine lo pulote alangtum ta siksakji, kadokave atum ta siksakji, siksak aretji. Lapen chopasung ingtungte, lasi laso aphrangsi neli kachoningriji pu halatum aphan komat masi kelong ni doma halatum aphan pachipivet si kimi. Non already lahai sub advocate alongsi dolo neli pidam laplo. Lasi neli kachoningri non drafting ajat elo file lokchot nang. Lake alangtum abang lasi non damde ko. La lamhoi chipipe ko, laso aphuthak abang latum chelang pamera, hala kelongvek nangji atum aphan understanding dora chipidet si kimi pu abang neli kachoningriji pu abang. Ako isi alam abangke, isi alam abangke, dak theklonglo, neli theklonglo aphrang pen chobhong kangtungte pu alam chonana, pu tungte pu alam lo, discrepancy theklongpik. Kechokche pine theklong-o. Isi, first isi abangke hula Dillai. Dillai along ta dekha dekhi la theklor pen soil conservation alongle, soil conservation alongle hala dak patta chutiar amat lapu soil pu forest atum alongle along patta chutiar amat hadak compensation chola. Enlap lahai government a revenue alongsi pavat padam nahi pulo. Lahai ke. Lapen ako non theklor abang hala Nahorjan forest reserve forest. Halaso reserve forest along ta patta chutiar laplo. Patta chutiar lap. Four lane atangka, four lane vai pu amat patta chutiar lap. Lason abang chokche neli pudai pu abang neli ke lahai aphuthak ke neli lamhoi pilabi lahai ke. Non mat lasi neli kachoningriji pu abangke, CM ta forest in charge lo. Lapen la revenue in charge ta do Amar Tisso alangliphan ta choningrilo. Non mat lahai patta abang reject si. Ahokpet revenue, Karbi Anglong revenue along lahai aphan apalutji aphan lahai compensation atangka abang revenue along palutji aphansi neli kachoningriji pu. Lasi alanglitum aphan kachoningri ke laso alam lo. Lasi mo aphi lamhoi chipidet jatdetlo pulote siksak-o. Athema lamhoi pu ahormu ke monit atum dak Karbi Anglong arat atum abangke menmen ke no anta pu an ahirtan sakselang amatsi pangvekrang. Pangvekrang eti. Just eta mo isi apor mo isi final judgment kipilo pulote so ahut siksak-o. Neli isi example enpo. Isi example enpo. Lalu Prasad Yadav a-case, hala fodder scam pu 96 malom FIR, after 18 years aphi si conviction kecho. Lasi apor nangkok just lapu court along ke lapu legal procedure abang, Indian legal procedure abang inglen chet seta mo final judgment ahut siksak-o, jokje. Lasi light en nangne laso aphuthak abangke, neli pudeng pu abangke. Lasi nanglitum aphan nangkehang ta lapulo nanglitum ajok pen la Karbi Anglong authority atum aphan ta pachini kangtunglo. Lahai mat non, lahai aphuthak non mat lahai la patta chutiar det pine apot reject dap si keme. Nangkachiningrilo neli. Abisi ke akehoi la CM Tuliram Ronghang aphan ta chiningrilo, Amar Tisso aphan ta chiningrilo. Sir, ke nangli pu la section 3 pen section 4 along, mane longle hemphu atum la kelongle atum dovek lang ko. Ke bang ko-an bak aphai si nangli chinilo kelongle atum bang? Kelongle do-o neli along, neli non kene vek ta bang 13 bak do. Non ta he. Ako nangthonji atum dopik lang lapu jal he nangklem pitha pu. Lasi lahai ke vi nangne. Bang alongle, bang a-right do mati. Alongle damvek poisa chelongledet pu jat bang ke chokche lahai bang ke chopi nangne. Tangte ke hai nangli la tangka chuni kolam lo si nangli chini ateng komat laso tangka chopangri pidun lap nangli chini ateng. Lake mo inquiry lo pulote kari responsible ke anuttin ta lo. Hadak kopilo revenue department atum ta responsible do. Lapen especially ke la dak kene do mati, la CALA pu do mati, Competent Authority of Land Acquisition pu do mati, Tensing Rongpi, Tensing Rongpi alam arjulongpiklo neli. Lasi alang kachere lahai aputhak ke klem langdun pame si keme. Mo lam hoi pho pame pulote siksak dai. Isi alam, laso along la Mondol SK atum pini kecherap do isun si nangli. Ako ahok petrol pump ke latum si klem pinai he, keklem pi abang ke. Latum si klem pinai pulote anuttin responsible lo, ladak ke komat ma si a-process keklem ma, lahai atum responsible lo, lahai ke. Laso along, la Mondol sitame, SK sitame, komat ma si, mane amen dudun me si nangli. Ahok along la, section 3, section 4 along ma. Halaso section along hedi. Neli ke amonit atum aphan te chinine. Halaso section along SK Mondol komat ma alangtum ta chinine lahai aputhak ke. Athema ne ke halatum aphan chini chinine laso alam kene ave. Chinine det ta chok, kam ta ave neli, ako alangtum aphan neli thang enemy ta. Thang lapu kachelang selet, alangtum aphan neli kelang selet, alangtum neliphan nanglang kelang lahai thang alam ave. Muthe hau la kelongvek nangji atum aphan longledet apotsi neli puji pu. La-an chot alam abang ke. La section 3, section 4 along ke, pine ke atovar nangkeponai nangli dingpiklo. Arji dingpiklo, non te kelongle atum dolang. Kelongle atum dolang. Lasi lason abang vivedet nangji pulo, ene ke lahai atangka ke aphrang pensi vanglaplo mati. Lasi, lason mane misuse nangne. Power ahormu hedi, misuse nangne. Laso aputhak nangli komat si akoi ke kimi lo nangli hin matha nang pen. Ladak ke koson lo pupo ho. La council atum ta lake responsible lo, dak ke revenue in charge do alang ke la-an. Ne komat ma pu ta le ningje detji, muthe isi alam abang ke neliphan batai kethom lo pu heli pen nangpa-apji aphan supari kipi nangkethan. Komatlo pulote, nangketoi abang komatlo pulote, Karbi Anglong a-CM Tuliram Ronghang. Batai kethom lo. Ne pini apor matha di, ne life lesson risk si masi ne ningje nangkok. Ine ningje ingtungte pulo. Alam arji ding hoilo. Seta non ta risk lo ne. Risk pu ahormu abang ke, isi alam abang ke false case nangpapi abatai abatai lo. Thang a-proof avepin pen neli non clean chit ta longlap. Defamation case pine suli bom neli. Lasi ephrang ke ne ke corruption aputhak ke ne ingtonte ningje-o la. Lasi la kaningjelo pulote alang abang achitin abang ke ne life risk puson si alang methang chomatha. Lasi kali ahok ta alam abang ke. Anuttin ta right do Karbi Anglong arat aphan kaningjepi ke. Athema ili ta responsible citizen mati. Kodak ma kechokche ahormu le kaningjedun a-right ave pulote lale kopi politics lo. La kopi democracy lo. Lasi any untoward incident ne lapen family angbong dokok pulote lake totally responsible Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM. Lasi ladak neli nanglitum abang do neli nangjaidun dak. Nangli laso aphuthak la kechopanglim aphuthak rat anu kevan apotsi nangliphan la. Chitin kok la, athema ne kethekdun long son kopima theklong lasi neli kaningjeji amatsi. Nangli ahin pen anta la CEM aphan kopine pachini ason do ma nangli ahin pen? Neli pachini ke lalo. Ne non nanglitum pini pherek keng lo nanglitum a-through pensi alangphan pachini kangtung lo. Komat ma pulote apor inquiry pakuriji pulote ako inquiry ta kuri nangji bon ne tengte. Ne laso ahormu abang ke. Athema ketoivek. Komat aphansi ketoi ma kepi ma inquiry lo pulote bulai. Labangso alam mentu along lo la. Lake arjiding hoi hoi lo. Ningkan isi hini aphrang lo. Ningkan isi hini aphrang pusita neli non aphi-ong mane laso apprehension abang the-ong ong lo. Phere phone, mane so phere phone tap lok mati. Nangliphan laso aphuthak apran karmuji pu nangli kodak si nangli chichi damcheng abang lo, laso angthek chelong lo la. Neli iphoi ke ladak neli hem ta iphoi abang muthe so ke neli hem asor dokok ajoine pen ta ladak iphoi jok lo. Lapen isi alam abang ke nang ta time and again lo alang nephan nangthan he, nangthan ke abang he. Lasi la inquiry nangji pu abangsi neli kipu dei. Alang ahok ma kali ma. Lasi ene la life risk, neke life risk apot pine pina lo pulote lake Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo, lapen nanglitum pherangke a-through pensi pachinilo. Lake responsible ke alang. La nangli hem kevang ahut kopi pilo ne kukang atum? So ahut ke hedi. Tovar ajirpo atum do hem nangkelut ke inutvet. So ahut. Amatsi heli kache-ulai lo. Amatsi hem asor arjap thi. Sumit pini ne kukang ason do ma? Na pu te ka neliphan nangkeponji pu tovar, hapu gathu, tovar gathu si. Tovar nangdun nangji pu. La nangkehangpon abang ta Karbi ason ma? Karbi. Karbi ma. Neli laso apot aphrang FIR pilo. Mesti ajo mask nangchologai chok amatsi chini thek pame le delo FIR ta pilo neli. Nangli la chopanglim aphuthak hong kevan apotsi. Lahai lo. Lahai ke chopanglim dak Karbi Anglong ke non ke council ali company si solai bom. Non ephrang ke nangli lason. Neli ke langdun ning un-edet. Lam ke rat aphan klem pinoi pusi neli kipu pu abang. Rat aphan klem pilo pulo neliphan thang. Coba. Power ahormu hedi misuse nangne. Laso aphuthak nangli komatsi akoi ke kimimi lo nangli ahin lo matha nang pen. Ladak ke koson lo pupo ho. La council atum ta lake responsible lo, dak revenue in charge do alang ke la department masi alang lo mati, Hemphu lo mati, Omor Tisso lo mati. Dak vang ko ako hala ong pen pubom la Tensing Rongpi alang la kini kala lo, competent authority of land acquisition alangsi responsible, alangphan arpu kipi dolo mati lahai aphuthak palangji aphan. Bad baki aber atum abang ke lake halatum ta responsible the-olo. Lasi SK Mondol atum mane Mondol atum poisa chopidet ho pine halatum aphansi akoi kipipi hala dak arat atum. Ahok ta alam abang ke dak athak angton lo laso ahormu ke cherap nang.